Kusizani mfowethu ukugqoka isicathulo esihle, abantu bahambe bekuncoma emamall bethi wazi wamuhle, kanti leso sicathulo asikulingani. Ngesikhathi bekuncoma bekuxhawula, wazi kahle siyakushisa onyaweni, wazi kahle sidala iy'londa ey'nyaweni, kodwa ngoba ubambe lokuthi wenzela abantu. Thina sizizukulwane that is suffering from abantu bazothini syndrome. Silimele ngaphakathi kodwa lezo londa sayifihla ngoba mhla sayiveza abantu bazothini. Sihleli kuma-toxic relationship, sisaba ukuphuma ngoba mhla saphuma sisaba ukuthi abantu bazothini. Sijabulisa abantu thina singajabulile ngaphakathi, sihlekisa abantu thina sikhala ngaphakathi, sihaga abantu ngama-smile sibe sikhala ngaphakathi, sifihle ubuhlungu. Thina sizizukulwane esigqoka kahle but ngaphakathi mawuthi uyabheka sikugobhoza igazi, sophela ngaphakathi ngoba siyesaba masophela ngaphandle abantu bazothini. Sincamela ukufa singakhulumanga ngoba sisaba ukuthi abantu bazothini, and labo bantu abanendaba nathi noma singaphumelela noma singahluleka, abanendaba nathi. Ukucalalela ngutshela lapha emngcwabeni wakho mhla ushonile, kuyothi mhla sekugqitshiwe bonke abantu bazobe befulathele bebheke ekhaya kini, la bantu obuthi bazothini, bonke abantu bazobe futhi bebheke ekhaya belindele ukudla. Uma sekudliwa bonke bayaxoxa kumnandi, sebekhohlwe nokuthi wena usekho emhlabeni. Uma beqeda lapho baphuza amadrinki, bayadakwa, bayahleka, kuba mnandi, bahlela imicimbi elandelayo, wena usekho emhlabeni obusaba ukuthi abantu bazothini kuwo. Bona labantu okade usaba ukuthi bazothini sebekhululekile, bakhohlwe ngawo. Ungcwatshiwe 21 minutes ago kodwa sebekhohliwe ngawo, sebe-enjoy ama-drinks, sebe-enjoy ukudla. You are suffering from ukuthi abantu bazothini. Thina masihamba mfowethu asenzela noma uthenga impahla esitolo, ngifuna babona abantu. Awuthengi impahla ngoba uyithanda. Sincamela ukulamba, sikhetha imisebenzi, abantu bazothini mangisebenza lo msebenzi obheda kanje, ngoba i-pride, abantu bazothini. Sizukulwane esilambayo, silanjiswa i-pride. We are suffering from abantu bazothini syndrome ngenxa sine-pride. Thina silimele ngaphakathi, sinamanxeba, but abantu abawaboni ngoba siwafihla ngey'mpahla ezinhle esiy'gqokayo esiy'thenge ngoba senzela bona. Thina impilo yethu esiyiphilayo, u-80% wempilo esiyiphilayo siyiphilela for ukuthi abantu basibone, bese siphila u-20% okuyijabulisa thina. Incane injabulo kithi, kodwa silwela ukuthi makujabula abantu ngathi. Ngikuvusa ntwana.